Praise the Lord. Aphrangsi kekroi asong an aphan Hemphu Jisu amen pen kardom pipajir-iklo, kardom. Pini nangtum pen Arnam alamthe chethan dam thu raprap lapen kecharli dam raprapji aphan ning hang ke lahenlo. Hem lapen mondoli lapen rong kopi apotsi a-problems nangkeklang rema, lapen komatsi a-problems kevan abang ma, komatsi homoisa kevan ma? Who brought corruption in our church? Komatsi itum mondoli along lapen itum ahem along problems kevan ret ma pu alamthe charli dam rappetji aphansi ning hanglo. Labangso kecheng pen kejut an nangtum arjulo lapen arju pemelo te nangli ahirjume ta longji. Lapen nangtum kachini ason an sitame ladak nangtum longponji. Lasi hem along ta ongdung atum ke komatsi a-problems kevan ma, ning kangsam kavedet ma. Si Mother Teresa pulo, "Peace and war begin at your home." Ning arong, ning kangsam, ron mai sitame methang hem alongsi kecheng. Lasi methang ahem along komatsi homoisa kevan, methang mondoli along komatsi homoisa kevan, methang arong rup along komatsi homoisa kevan, lapen ajoksi ili jan nodak, chepangri nodak, hem along ta ning kangsam avedet. Komatsi itum ahem isi angbong pen isi a-problems kevan. Bangso alamthe charli dam rappet sinang. Itum Bible langdam te theklongji, Ephesians angdengpi 5 angdengso 23 pen ladak 32 an itum langdam te itum theklong. Pinanso angbong apinan aphu ke komatlo? Khristo henlo. Ba ladak kipu ke lahenlo, Ephesians angdengpi 5 angdengso 23. Pima Khristo ke mondoli aphulo. Lasonthotsi apiso aphu ta apinan henlo pusi. Mondoli ke Khristo abanglo lapen alangli la aphan pejoklo pusi. Mondoli, lasi mondoli aphan kekroi asonthot apiso atum ta ajat ason ta methang methang apinan alam kroi nangji. Church pu kipu un-e, penang amondoli atum ke church pu spelling kechokche pen ajoksi ahomoisa nangklang. Church pu ke lahenlo. Ladak ilitum theklong church pu ke ladak CHCH. Lake church pu un-e. Ta ongdung amondoli atum ke CHCH pusi chok. Ta kechoklim abang ke CHURCH pu un-e, church. Mane UR itum avedet pen ajoksi CHCH pu. U pute nangli ta inutlo. Hem along punon, mondoli along punon, rong along kepamedunji abang ke, you are the number one. R, they are roaming. Hala kahingno atum ba hukum kekroikre atum, hem pen problems kevan atum, they are. R, you are, mane you mane nangli kerapdunji abang. Lasi CHURCH ansi church ji. Lasi nangtum pen kacharli damthu raprapji ke lahenlo. Itum ahem along, itum mondoli along, itum a-youth along, lapen itum a-women along, itum association along, komatsi a-problems kevanlo. Itum number one, disobedience. Hukum kekroikre abanglo. Komatsi itum hem isi angbong pen ahukum kekroikre ma, laso amonit henlo hem along problems kevanji abang. Hem along nangpachebohongji abang. Hem pen nangchepakak, chekakji abang. Hem pen chechok chetheng kevanji abang. Komat ma pute, nangli hem along, neli hem along komatsi kapinkhat alam, kemesen kapinkhat pen karjuje, hukum karkan ma, lahenlo. Hem along problems kevanji ta. Mondoli along ta lahenlo, disobedience, hukum kekroidunde abang. Youth along sitame hukum kekroidunde abang henlo, a-problems kevan cheng ke laso amonit henlo. Neli la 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 pupe komatsi hukum kekroikre ma, lahenlo mondoli, rong rup, hem along homoisa kevan. Not adjusting. Number hini ke not adjusting. Ke-adjust dun thekthe. kecho pen danglok, ajat pen dunlok, ha jahak tengke junri pu hala kejundundet, halason klemri pu halason klemdet. Lapen ajoksi adjust dun thekthedetlo, kachingri dun thekthedetlo. Mondoli along kachingri dun thekthe, ke-adjust dun thekthe, amonit ke dolo le pulote laso mondoli ke ahomoisa nangklang ke monisi. Not adjusting. Mondoli along sitame labangso ka-adjust dun thekthe amonit dokok pulote hem non mondoli along non sitame lahenlo a-problems kevan cheng abang. Number thom ke proud, kachipindak. Nang mate ne thengno, nesi keklem paphrang, nesi kethek paphrang, nesi arta ta ke-ong, ne hukum kroipet nangji. Ne andar do nangji. Ne lam atengsi kam soli labangso rong rupi, labangso mondoli ke, labangso ahem ke, labangso a-youth along ke, labangso political along ke, ne lam kali le putangte kam solile. Lason kaningje amonit lason dolo le pute labangso arong ke homoisa nangklang. Laso arong ke, laso mondoli ke homoisa nangklang. Labangso ahem ke mondoli, labangso ahem along ta homoisa ke nangklang. Kachipindak kedo abang lo le pute, nesi kethek, nesi kachini, nesi kevangcheng, nesi keklemcheng. Lason kaningje atum kedo pute mondoli lapen rong hem along ta homoisa lake klangvekpo lake. Number phli, suspection. Suspect. Kachimathatha. Pine chingrum chomchom along ta nephansi latum ke nang asor sarlilo. Pine a-program along sitame latum ke lapulo. Pine pasi mu bang, pine serious chingki ta. Lake nephansi nangpun. Lason kachimathadun thap, suspect kedo amonit le kedokok le pute hem along bonot rong rup, mondoli, youth, women along sitame lake homoisa kevan abang lo, suspection kedo amonit aphan putangte. Number five, poor understanding. Kabuji hoi amonit aphan ta solai ramnopik. Hem along ta chethan ramnopik. Buji hoi. Thanpo, aning thiplut. Thanpo, koson nopak rungham. Thanpo hathur plut damjoi. Hem along kedo. Lason poor understanding amonit kedo le pute hem along ta homoisa lake klangvek. Lapen mondoli along ta homoisa ke klangvek. Lapen rong rup along sitame lake homoisa klangvekpo. Women, youth along ta homoisa klangvek. Thanpo nodak monit atum do. Poor understanding. Number three, lake no respect. Aman kipi thekthe amonit kedokok le pute lata ja-inopik mondoli along, hem along, nohok along sitame aman kipi thekthe amonit atum. Ongdung asomar atum ke apei aphan ta oi, aman pipelo lake, apo aphan ta ko, lason oso le dolo pute laso ahem mo arnisi problem nangklang. Mondoli along sitame, he lake paplok, lake batlok, lake lapu. Aman keja atum aphan aman kipi thekthe amonit kedokok le pute mondoli along ta homoisa nangklang. Youth along sita nangklang. Rong along sitame punu kehang nangji aron te punu hangnon, ik kehang nangji aron te hang. Amen kehang ren amonit, aman kipi thekthedet amonit le putangte lahenlo mo rong rup along ta homoisa kevanji. Give respect and get respect. Nangli man ta pilo te rat atum nangphan man pipo. Sorry. Lasi nangli jongsi bang aphan man pi thekthe pute nangliphan ta man nangpi thekthe. Man ta longdunde. Monit akai ke man kelong nangji batai kethom. Mahang kethek ahut, biya ahut, kithi ahut. Te nangli rengtik ahut bang aphan aman pi thekthe le pute mo nang kithi ahut ta man nangpidun bang. Lasi no respect, aman kipi thekthe amonit kedokok pen ajoksi mondoli rong rup hem along ta homoisa nangkeklang eret. Lapen number throksi ke hem along punon mondoli along punon komatsi a-problem homoisa kevan ma le putangte drugs addict. Komane abang jongsi mondoli arlo lapen rong arlo lapen hem arlo sitame hor kejun abang do, drugs kecho abang do, doma kecho abang do pute lahenlo nangli hem along homoisa nangklang-iji nangli. Laso monit aphan nangli kosonlo keklem nangpo. La nangklang ham pen ajoklo. Drugs ke-addict pen ajoklo. Lapen adun abang ke broken family. Broken family pute methang ahem le chijat thekthe amonit le pute kopusi mondoli kejat thek. Nangli methang ahem jongsi chisolai thekthe amonit le kopusi nangli rat akam keklem thekpo. Politics along ta klem thekpo. Kai pa ning thipong, kai ma lason, bang pen adjust thekthe. Nangli ke chipindak, nangli chimathathap, nangli ke buji hoi, nangli mani pi thekthe amonit le pute kosonlo, lake broken family. Lason atum pute jak keja abang plang un-e. Lapen lason amonit nangkeklang rok pen ajoksi ahomoisa ta nangkeklang. Lapen adun abang ke lahenlo, no relative. No relative pute akosonlo, aporiar kavedet atum pen aphan seta keja aphan sung ikrung. Aporiar kavedet atum aphan abang ke dei, mondoli punon, rong punon, association punon, koson nama. Neke ajat le cheplang sitame, neke pini le thi, pina le thi, ne thang homoisa ave pu lason amonit atum nangkaningje, nangkeklang rok pute sulai mane jai chutorok. Mondoli along sitame. No relative. Lahai atum penlo. Urban background. Town ta kali, city la kali kedo atum hedi. Mane ha Diphu ta adjust thekthe, dak la adjust the amonit atum do. City kedo atum abang hadak ta aman ave, rong le vangpo, kethe kere, thangta than inut. Lason amonit atum aphanta rong kejapon sungpik hangjang. Lapen mondoli along sitame kejapon sungpik hangjang. Lake urban background, town ta kali, city ta kali, rong ta kali amonit atum mondoli along nangkelutchok, rong along nanglutchok le pute halatum abang ke than inutpik. Halatum ke abe abe kevungji a-group atum. Lasi rong doi te do pame nangpo, town do do pame nangpo pu adim ke lahen. Lasi urban background. Lapen adunthu mo ili mondoli rong rup hem along keja inut dak, kethan ipon inut dak, ka-convince inut dak ke kopilo ma, poor education. Kaporhi kavedet atum aphan ke keme alam le than peme sitame aphi nangli voiphak. Aphi ahomoisa vandet ti. Isomar atum aphan sitame, hem isi angbong sitame, kaporhi kave atum ke hem atum aphan sitame than inut, thandet tengnedet, than seta latum ke kosonlo bujiji. Kopi apot ma pute no education, poor education. Kaporhi kavedet atum le sung ipik hangjang. Lapen mondoli keja atum sitame kaporhi kavedet atum ke jai aphan sungpik hangjang. Lapen adunthu ke high education, kaporhi kedo-o atum aphanta ili japonlo, chariponlo, inghonponlo. Halatum si kethe kereji. Ili keja atum abang ke porhi ave, hala members atum abang ke BA, MA abang graduate angse nang ingnek choidet. Lapen than sitame halatum si kethek, arnam alam ta halatum si kethek, lapen pirthe alam ta halatum si kethek, politics alam ta halatum si kethek. Lapen ajok high education kedo pen ajok ta ili japon dak. Ahut pen ke lasonsi klangrok titi. Lapen adunthu ili kejapon dak ke psychology problem. Kamunthi thekthe pen ajok psychology. Non lason homoisa nangklangtanglo. Hem ta lason homoisa nangklang. Kopi a-policy pen laso oso aphan kebai si kepakroi ma. Laso a-policy, psychology kamunthidun thekthe. Non ke lason rong rup tame homoisa nangluttanglo pusi koso pensi kethan pensi laphan ning kepachiruiji ma, kepadojoi ma, nopak rung ha monit ta nopak kepejoi ma, laso kamunthi ili kethekthe pen, psychology kethekthe pen ajok ta jai inut dak. Hala members atum sitame, rong aso atum sitame, hem isi along sitame, la psychology problems kedo pen ajoksi. Psychology a-problem kachinine pen ajoksi, koson ma, jai inut dak. Different temperament, temperament pu menmen thurplut kasedeng, prekyam prekyam kasedengdun do. Jahak tang menmen thurplut, jahak tang lam ningjeje det mat akam pachundet. Jo lason ahomoisa keklang atum ta do. Lapen ajoksi rong rup lapen mondoli ili jan inut dak, hem along sitame jai inut dak. Lasi kachinghon atum, ili koson pensi labangso akam ili klem-e thekpo ma. Lapen kosonsi latum aphan kepangripo ma, lahai a-problem pen kosonsi mondoli punon, hem punon, rong rup punon, itum society along punon, koson a-policy pensi, koson a-psychology pensi latum aphan ning kepachiruiji ma, kepangsamji ma, kemesen kedoji ma ke next a-video nangtum lang te theklongpo. Arnam lang aputhak ahirjume pidona.